a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. 17 minutos pasado alas 5. Maray na hapon mga tugang o yapuan mga baratang unyan para sa aga digdi sa Radio DZGB. Detalles kan Bareta. Siniguro kan Malacanang na padagos ng pagtutok ni Presidente Rodrigo Duterte sa mga lugar na apektado kan pagrapado kan bagyong Vicky. Sigon kay Presidential Spokesman Harry Roque na okupado ngunyan ang kan iba-ibang ahensya ng gobyerno ang pagresponde sa pangangiipo kan mga residentes na naapektaran kan bagyo. Kasabi kini, inumaman kan Malacanang ang pagiro kan gobyerno lokal sa mga iba-ibang lugar sa nasyon. Sa ngunyan, naganda na ang Department of Social Welfare and Development as in Department of Health nin ayuda sa mga residentes sa tao kan pagrapado kan bagyo as in kan COVID-19 pandemic. Miyaras nato si Luis Barcena may dagdag na istorya. Luis, kamen. Ipinaluwas pa sa nangunyan kan Albay PPO asin kan Bakakay Municipal Police Station an may kinaaraman sa insidente kasubagong aga na nakuha mismo personalmente kan DZGB News na impormasyon na nadistrongkar na bangka na sakay nin tracing nurses asin duwang midwife. Pasado digdi sa impormasyon na ipinagpaabot ka na Bakakay Municipal Police Station asin kan Albay Police Provincial Office sa paagi ni Police Major Dexter Panganiban na nangyari ang siring na bagay alas poko mas o menos alas 9 papalan alas 9 nin pagkaaga kaining Sabado sa bisinidad kan kadagatan kan barangay Mataas Bakakay Albay pero pinagaapod ining misibis bahay an mga sakay enot an operator si Joey Bo Rodriguez 40 anyos may agom boatman asin si Roberto Villalba sarong crew member presidente kan barangay Maninilakan Rapu-Rapu Albay. Ang mga pasahero iyo ang mga minasunod ligtas ini si Groshel Perucho, Ivan Blair Roveles, Rogin Jan Bonina, Luil Angelo Cargulio, Merfe Claire Bordeos, Jenny Sumanya, Rosario Gianan, Sarah Jane Primavera na taga-Buyuan kan Legazpi, Janet D, Jeremy Bermas, Angelo Aguilar, Sergio Balidoy, sutugang ini ni Engineer Balidoy, asin Mark Christian Rialubit, iba man si Christian Joseph Ibarreta, asin si Princess Monafer Abion. Susol sa, o kaya susog sa inisyal na investigasyon, na i-disclose na alas 6:30 nin pagkaaga kaining Sabado, nagsakay ang mga siring na persona sa MV APRMS naghali sa poblasyon kang Rapu-Rapu Albay sakay kan mga nasabitan ng pasahero pasisiring sa barangay Buhatan kan Santo Domingo Albay. Alagad pag-abot kan na bangka sa bisinidad sa may baybayon kan barangay Mataas sa Bakakay, aksidente ining narapado nin dakulang ukol dahilan kang raot kang panahon dahilan kang resulta nagkaburunggo ang bangka sa dakulang gapo arani sa may shoreline o kaya sa baybayon na nagpadamage sa bangka asin tulos ining luminubog asin nagkararaot ang mga pasahero nakagibo man din pagka o kaya ang mga pasahero nakasurvive man kasi nakapasiring sa
nakasiring sa baybayon sa paagi ka na operator kang bangka. Asin rescue kan mga residente kan mga taga sitio bahi kan misibis baka kay Albay. Kaibaan baka kay Municipal Station Forest Personnel na naka-assign sa Municipal Tourist Assistance Center na pinamamayuhan ni Police Officer Jeffrey Bass as in personnel kan security Philippine Coast Guard. Siring na bagay ipinagpaabot na kan baka kay MPS sa magmekanigong disposisyon asin magayon na Bareta gabos na mga pasaherong ini gabos ligtas asin isinakay sa RHU kana baka kay ambulance para sa formal na disposisyon dahilan ta may mga sinapar ining mga diit na lugad sa lawas dahilan kana insidente. Kung matatandaan na inot kay ni na DZGB News na makapick up nin siring na impormasyon hali sa mga sources asin tulos may ning na coordinate kung kaya dali-dali na pag-rescue man ka na otoridad may kinaaraman sa siring na bagay. Yan ang mga dagdag na Bareta, kompletong impormasyon hali sa pinagsubaybayang kasubago na flash report. Ako po si Luens Burse Barcena. Sinimbag ni Vice Presidente Leni Robredo ang sarong tweet na garo nagahanap sa iya ngunya na nagarapado ang bagyong Vicky sa Visayas sa Mindanao. Sa tweet na may hashtag nasaan ang Vice Presidente, sinabi ni Robredo na nakikipag-coordinate na siya sa mga lugar na apektado kan pagbaha darakan bagyo. Kapareho ini kan nag-viral na hashtag nasaan ang Pangulo na naghahanap man kay Presidente Rodrigo Duterte kan panahon na nagrapado sa nasyon ang bagyong Pepito, Quinta, Role, Sione, Tonyo, asin Ulysses. Magigaramduman na nagtrending man sa Twitter ang pangapunan kan mga residente sa Agusan del Sur matapos desusuhon nin pagbaha dalan sa daing patod na pag-uran darakan bagyong Vicky. Bilang kasimbagan, nangapunan si Robredo sa mga netizen asin sa publiko na ipangadyi ang mga kababayan sa Agusan del Sur asin sa Surigao del Sur na pigbabaha ngunyan dalan sa bagyo. Miyaras tanto gadan ang duwa katawo matapos matambunan ng daga sa Leyte dala sa makusog na oran na darakan bagyong Vicky. Base sa report kan Mahamplag Municipal Police Station, parehong senior citizen ang mga biktima hali sa Mahamplag sa Leyte. Mantang duwa katao man ang nakaligtas matapos ma-rescue kan mga otoridad sa unyang padagos na nagkukondukta in retrieval operation ang mga otoridad dalan sa nasabing landslide. Mantang ipinahayag man kan mga otoridad na din pwedeng agian ang parte kan barangay Liberasyon dalan sa pagrasay nin daga. Naghaga din tabang ang mga residentes kan Agusan del Sur matapos mamatian dumaan ang rapado na darakan bagyong Vicky. Kabanan sa mga nasabing probinsya na nasa iraram kan Tropical Storm Warning Signal number 1 kan pag-asa, kabanan ang 32 na lugar sa nasyon. Sa Banwaan kan Del Rosario, antos na sa atop, kan mga harong ang langkaw kan tubig baha kaya natrap na dumaan ang mga residentes na dumog ng marahay sa oran. Dayman naagian ang National Highway sa nasabing banwaan dalang tahalangkaw ang tubig kung kaya dakol na mga motorista duman ang na-stranded. Lubog man sa bahaan na banwaan kan Prosperidad, Siringman, Bayugan City na dating o dahilan sa daing patod na pagparauran. Siringman, naggiro na ang Agusan del Sur Provincial Police Office para umalalay sa mga stranded na residente asin nakapagpahanda pa masindanin rescue asin relief operation. Dalang digdi, sinuspindir na ni San Francisco Mayor Solomon Rofila ang laog kan mga opisina de gobyerno. Siringman, nagkaparang pribadong establishmento sa lugar poon kan nakaagi aldaw dalan sa diretsong bagsak nin uran. Pipaghanda man kan manamento kan Magat Dam ang mga residentes kan Cagayan asin Isabela sa posibleng pagsuro pay kan Cagayan River darakan pagpabuhi ninda nin tubig kasubagong aga.
Ini bilang preparasyon man sa oran na darakan amiyan na piguguyod kan bagyong Vicky na nasa parte kan Visayas asin Mindanao. Sigun kay Magat River Integrated Irrigation System Dam and Reservoir Division na alas 5 kasabagong aga binukasanindaan sa wrong gate nin dam na nagpalos nin 200 kubiko metros kada segundo nin tubig para mababa ang level kan tubig duman apisar kan wara pa man ininin nasa critical level. Sa Roan Magat Dam sa pinakadakula sa bilog na nasyon na konektado sa Cagayan River na yuman ang kausa kan maiwasan na pagbaha sa duwang nasambit na probinsya durante kan kakusugan kan pagrapado kan bagyong Ulysses kan nakaaging bulan. Maigot na pigbabantayan kan Department of Trade and Industry ang presyohan kan mga Noche Buena items susug sa 2019 sa just retail price. Sigun kay DTI Secretary Ramon Lopez, negosyandang close coordination kan mga pribadong kompanya poon kan sarong bulan para masigurong daing aumento sa presyo kan mga pangyanot na pangangiipo asin Noche Buena products ngunya nakapaskuhan. Siniguro man sa iya kan mga manufacturer ni Noche Buena items na imamantina ninda ansin ng presyo apisar kang krisis na dara kan COVID-19 pandemic. Napag-araman na nagkaskas sa 3.3% ang inflation rate ka nasyon ka Nobyembre na masalangkaw sa flat 3% na nairestro kan Abril. Yan mga tugang ang detalles kan mga Bareta ngunyan para sa aga tigdi sa Radio DZGB. Kapag kan mga pagriba, Ronald Baldo Salado Technical. Ako po si Edwin Peralta nagsasabing mabalos kan sinong pag-antabay. Sa padagos na banta kan COVID-19, asin sa mga kadipisila na darakan mga uminaging kalamidad sa satong lugar, mas lalong kuminusog ang satong pagtubod sa mahal na Diyos. Daiman ini naging kaulangan para ipamati kan lokal na gobyerno kan malilipot sa pamayo ni Mayor Rolly Volante asin kan sangguniang bayan na pinangengenotan ni Vice Mayor Lando Volante ang taos